Sobita Phangchopi honghap hongru keso kecholonglok pen thedung kesung kachetong nang. Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara Dilip Phangcho amekar inut Jangre a-osopi Sobita Phangchopi ha bihek pen honghap hongru keso kecholonglok pen ajok akai kesung kachetong nang. Labangso pen ajok Sobita Phangchopi aphi aphu ani lapen rong isi pen Duarbagori 26 constituency Education EM Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Bangso rat pen kachiningri nangkok ke lapu helo, Sobita Phangchopi lake inut Jangre a-osopi, lake apei avelo, ha bihek pensi pajangre. Bangso pen ajok bihek penta ani Tado Phangchopi pensi kalana ponlo. Lapensi kachelangji aphan pura hem, hatiyar, chainong, hidi, longle anta chejor laplo. Sitame keso abang memedet, lasi non abangke kachejor nangji ason anta avedetlo. Lasi Men Phangcho mate Dilip Phangcho arong arat pen isi kachiningri pon tame keso kachelangji aphan Education EM Richard Tokbi ahin pen sitame nangrapdun vektha pusi rat pen chiningri pon. Lapen Sobita Phangchopi ani lapen aphi aphu pen sitame chiningri pon. Lapen kerap kepale nangji adim lake bank account detail alongle nanghumri iknon pusi chiningri pado pon. Bank account number 744901000944. Ako rui thuvoiphitlo, 744901009444. Ako rui thuvoiphitlo, 744901009444. IFSC PUNBORRBAGB. Laso oso amen ke kosonlo? Sobita Phangchopi. Sobita Phangchopi. Keso ke bihek pen ma? Bihek pen lo, ha jonmo plot pen he. Paralyze keso longlok lo. Ya, ma, doctor hem along. Lasi. Ante, laso oso ke ante asar atum kelang ma? Avelo, asar atum kelang. Asar kora kelang. Suret Phangcho. Pinang an ponlo, doctor hem ta ponlo, malis along ta ponlo. Ke chainong jon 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 jan si jor lap ta meji minute si he. Langlo, ta un-edetlo. Ke non nelitum abang ke chelang thekthedetlo. Lapulo neli chiningri ke, mane, laso oso aphan kopusi se kechelang avarsai alanglitum nangrapdun thekji ma pusi neli ke kachiningrilo. Nelitum pai vedetlo, chelang thekthedetlo. Ta Phangchopi. Tuliram, Tuliram Ronghang, alangli Richard Tokbi, la alanglitum aphansi chiningri-iklo. Se kelang avarsai ison bak nangrap-ikji ma pusi chiningri-iklo nelitum. Te laso oso aphan ke sarpi chibo-aju pen nanglilok lo ma? Nelilok ke ura lo. Ura thekthedet seta. Ke neli neng nung ke kam damdui damdui pon neli vet nu vetlo ke ura. Keduk onglo. Thangta ledundetlo, thang aphan ta tang. Ave, apek ta nangtheklongle, la rong isi andetlo. Kepon kepon-ikpiklo nelitum. Ha Diphu bethe ta ponlo. Tekok teki atum along ta neli dunlo, anta ave, thangta ave. Lasi nanglitum aphan ison son ni nangkerap nangpiji ma pu nangkechohanglo. Nangli ke apu lo ma? Oh, kalang lo. Jisu lo. Laso keso halatum nangsi chelang lo. Oh, chelang lo. Non chelang ye ke nanglitum. Nang ta pin lo. Ave pin lo. Chelang, chelang jap lo. Nani Balipathar, Koilamati, Diphu, te anta ponlo, thang kerap keso ta ave, nangrap ave. Chuniri ke lang lo keduk keso pon nangrap tha. Lahai lo. CM, EM aphan. Lahai. Jojo Ronghang. Nangrap tha. tanglo. Ili ke latum ko-an isi kachelang hedi. Ajo aphan ke bor-ipiklo, ahi hi ta chelangpiklo ta, un-edetlo. Lasi nanglitum, lasi la EM Tuliram Ronghang lapen ako Sir Tokbi atum ta cherap pulo. Nangli ta rong abasa? Oh, kalanglo. Ekde chini jata kalanglo. Lasi latum ta ko-an keduk kesung ke kalilo, kachelangle kalilo. Chelanglo. Sandi atum ahai ta chelang na thekthedetlo. Lasi kadokave ta lasi nelitum